Hola, ¿qué tal, mis amigos. Hello, everybody. First of all, I want to tell you that um, I apologize. <laughs> I don't hardly have any makeup on, so I'm sorry if I'm scaring you. But um, I had a request that's been pending for a while, and I'm just getting around to doing it. So um, hopefully, some of you know this song. This is a pretty big hit back when you know this album came out, and uh, in Monterrey, especially, they really played this song a lot because. Um, It was very danceable. And uh, I was inspired to write this song um, based on my uncle who uh, passed away, que paz descanse. Esta canción él, la compuse y la dediqué a mi tío Sergio que falleció desafortunadamente hace tiempo. Pero a él le encantaba ir a los bailes y bailar. Y tenía un estilo muy único y siempre traía sus botas. Y este, me fascinaba mirarlo bailar y era muy alegre. Y esta canción, pues se la compuse a él, eh, vaya, este como un, una dedicatoria a él. Y Frankie, mi amigo, uh, Frankie Jaime, hola, me lo pidió. Entonces, aquí les va una dedicatoria eh, de El Botas Locas, si lo conocen. Um, <coughs> la próxima vez se lo toco con acordeón y todo, pero ahora no, ahora solo la voz, ¿sí? <coughs> a ver, ¿cómo va? Por fin llegó el fin de semana y ya del trabajo y problemas estoy empodada. Me quiero divertir. Yo por la noche con mi novio vaquero, yo voy a salir. Sí, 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 el baile está. Arriente con fuego y vamos directo a la pista aprovechar el tiempo. No, no. Y comienzo a sentir un calorcito que me sube las piernas cuando me baila así, cuando me baila así. El botas locas que nunca para de bailar, el botas locas. Eres el rey del lugar, el Botalogans, el Botalogans, el Botalogans. Y sí que me contagia la electricidad del Botalogans, del Botalogans. ¡Vámonos! Gracias a todos ustedes que han comprado mi nuevo disco. Allí hay una canción que se llama Botas también, y no crean que fue accidente. Porque lo hice a propósito para que se acordaran de Botas Locas. Espero que les guste. Chao, chao. Bye.